Informasi pertama saudara, angin kencang yang terjadi di wilayah Bali mengakibatkan pohon jenis kepah tumbang dan merusak Pura Sakti Togoh di Kabupaten Kelungkung pada Senin pagi. Selain itu, angin kencang juga merobohkan bangunan Balai Pasendekan yang berada di Pura Pengubengan, Besakih. Kejadian ini sontak mengagetkan warga setempat yang kebetulan sedang beraktivitas di rumah mereka masing-masing. Kejadian ini berawal dari angin kencang yang melanda kawasan tersebut. Angin kemudian mengguncang bagian pohon yang sudah berusia ratusan tahun. Bangunan dapur untuk memasak sarana upacara serta tembok pembatas pura hancur ditimpa pohon. Selain itu, bangunan suci yang merupakan bangunan purbakala yang sudah ada sejak abad ke-11 juga mengalami kerusakan akibat pohon tumbang ini. Warga bersama BPBD membersihkan material pohon yang berdiameter 8 meter tersebut. Niki awalnya niki kan kayak angin datang, kayak angin. Niki berputar, terusan niki jatuh ke pohon. Langsung roboh pohonnya. Yang kena apa aja niku? Cuma kena warga mantan ya, warga tembok penyangkar. Sementara itu di Kabupaten Karangasem, angin kencang merobohkan Balai Pasendekan di Pura Pengubengan, Besakih. Kejadian ini terjadi Sabtu siang saat angin kencang melanda kawasan tersebut. Beruntung saat kejadian, balai tersebut dalam kondisi kosong sehingga tidak menimbulkan korban jiwa. Itu awalnya Punapi Bu awalnya? Itu angin kencang dari Gunung Agung, Pak. Bagian Bagian agang rauh iki pincerekin lindus saking Gunung Agung. Kena angin ini nggih? Nggih. Setelah niki Punapi langsung bangunan niki Bu? Langsung runtuh, Pak. Niki bangunan apa niki Bu? Iki pesangran. Pesanggaran Pura Napi niki? Iki Pura Pengubengan. Pengubengan nggih. Dengan kejadian tersebut, pihak pura berharap agar pihak pemerintah segera menindaklanjuti dengan memperbaiki bangunan tersebut agar nanti pemedek yang hendak bersembahyang ke Pura Pengubengan tidak kesulitan mencari tempat untuk beristirahat. Budi Krista, Eka Winarta, Kompas Dewata.